Θερμιν θέλει το κλουλιώδη. Εστία νομούνα. Undirstöður íslenskrar stjórnarskrár eru það sem treysta ber og ljóst er að Ísland með lögum er lýðveldi með þingræði Ísland er lýðveldi með þingræði þingræði stjórn Í umboði þjóðarinnar alþingi fer alfarið með löggjafar vald en forsetar á þerrum og ríkisstjórn og reyndar öðrum stjórnvöldum er falið í sameiningu falið allt framkvæmdar vald Framan greindir eru handhafa ríkisvalds en hæstiréttur í Íslands ásamt öðrum dómstólum með dómsvaldið fer Yfir ráða svæðið skal óskipt og eitt afmarka landsvæðið í íslenska ber Landhelgina íslensku og lofthelgi með og lögsögu efnahags sem lögbundin lögsögu efnahags sem lögbundin er Til ríkisfangsins íslenska öðlast þeir rétt sem foreldri eiga með íslenskt ríkisfang Öðru leiti skalum ríkisborgara rétt Eftir lögum fara sem hann verða sérstökum lögum sem hann verða sett Engan má svipta rétti ríkisborgara Aftra frá komu vísa úr landi Á það viðum borgara íslenska Með lögum skal skipa rétti útlendinga að koma til landsins hvar dveljast má. Sömu leiðis fyrir hvaða sakir megi vísa útlendingi frá fyrir hvaða sakir megi vísa útlendingi landinu frá. Brýnar eru líka borgaranna skildur ber því stjórnvöldum að tryggja fyrst að allir njóti frelsis þess og réttinda sem felast í stjórnarskrá frelsis og réttinda sem felast í okkar stjórnarskrá Stjórnarskrá þessa skulu allir virða, já virða í hvívetna og líka þau lög, skildur og réttindi sem henni leiða af.